Dzień dobry. Niedawno w kinach oglądaliśmy Terminatora Mroczne Przeznaczenie. Rok 2019 był rokiem Terminatora. Oto oprócz filmu otrzymaliśmy grę Terminator Resistance. To gra, która powiązana jest z pierwszą i drugą częścią filmu Jamesa Camerona. Ja już ją przeszedłem i muszę powiedzieć, że jeżeli komuś nie podobał się film Mroczne Przeznaczenie, to gra wynagrodzi mu to z nawiązką. Za stworzenie gry odpowiedzialne jest polskie studio Tejon. Wspaniale, że nasz rodzimy rynek przyczynił się do rozszerzenia uniwersum Terminatora. Wydawcą jest Reef Entertainment z Wielkiej Brytanii. Studio ma na swoim koncie grę Rambo The Video Game, oczywiście na podstawie słynnego filmu z Sylwestrem Stallone. Pierwsze wrażenie to mocne uderzenie. Wchodzimy w sam środek piekła, jakim jest postapokaliptyczny świat zniszczony wojną ludzi z maszynami. I od samego początku spotykamy Terminatora, słynny model T-800. Twórcy postawili na prawidłowe powitanie gracza. Od razu zostajemy wciągnięci w akcję. Jesteśmy członkiem ruchu oporu. W grze obserwujemy świat z perspektywy pierwszej osoby, czyli FPP. Pierwszy kontakt ze zniszczonym wojną światem jest wciągający. Na myśl przychodzą sekwencje wojenne z filmu Terminator z 1984 roku Jamesa Camerona. Tam reżyser bardzo starannie pokazał w kilku scenach horror kilkudziesięcioletniej wojny. W jednym z odcinków na moim kanale dokładnie opisałem, jak została pokazana wojna i ludzkość przyszłości w pierwszym Terminatorze. Z części pierwszej filmu dowiadujemy się, że Skynet przegrał ostateczną bitwę z ruchem oporu i tym samym wojnę z ludzkością. Złamaliśmy ich obronę i zwyciężylibyśmy. Śmierć Connora nic by nie zmieniła. Ale zdążył jeszcze wykorzystać nowo powstałą maszynę czasu i wysłał w przeszłość Terminatora, by ten zabił matkę Johna Connora, najlepszego przywódcy rebeliantów, który przyczynił się do upadku Skynetu. Wydarzenia gry biegną właśnie do tego momentu, do końca wojny i użycia maszyny czasu. Twórcy zadbali, by fan znający filmy Camerona był zachwycony. Świat przedstawiony w grze zasługuje na gamingowego Oscara. Zniszczona Ziemia przypomina nasz świat, a to, że jest zniszczona, jest wynikiem przejęcia jej przez system Skynet i jego terminatory. W pierwszej części filmu James Cameron dobrze pokazał, jak żyli ludzie w zniszczonym wojną Los Angeles w roku 2029. Ziemia była jak obóz koncentracyjny. W grze rysują się te same skojarzenia. Poruszając się w świecie możemy wchodzić do sklepów, restauracji, barów, zniszczonych budynków. Mamy pokazane nory, w których mieszkali czy mieszkają ludzie. Zniszczone pojazdy od lat nieużywane. Płomienie pełno gruzu i piachu. Czasami mamy okazję zobaczyć pejzaż i fragmenty budynków czy zawalone mosty. Zobaczcie ten pociąg, który gdzieś jechał, ale został brutalnie zatrzymany przez wybuch nuklearnych pocisków w dniu sądu. Albo ten samolot, który leciał i spadł. Dla jego pasażerów czas stanął w jednym momencie. Powiem wam, że nie da się nie pomyśleć, jak ludzkość musiała się brutalnie zatrzymać. Dla niektórych dzień sądu stał się końcem życia, a świat cmentarzem. Dla innych początkiem nowego życia, w ukryciu, w brudzie, bez bliskich i bez kawy. Tak, kawy. O takich prostych zwyczajach kultury ludzkiej przypomina się, aby zaakcentować pustkę, jaka wypełnia postapokaliptyczny świat. Sklepy, zakład mechaniki pojazdów, magazyn firmy to typowe miejsca, które chyba każdy zna. Są opuszczone. Wszystko pozostało tak, jak stoi. Wojna sprawiła, że ludzie musieli uciekać tak, jak stali. Niekiedy znajdujemy w tych pomieszczeniach trupy, spalone do kości ciała. Nie wszystkim udało się uciec. Zresztą na spalone ciała natykamy się niejednokrotnie także poza pomieszczeniami. Brakuje mi jedynie tych czaszek leżących na ziemi, które mogliśmy zobaczyć w filmie Terminator 1 i 2. To taki rozpoznawalny element filmów Camerona. Czaszki oddawały to, jak długo trwa wojna. W grze tego nie mamy, ale jest równie dosadnie, a nawet bardziej. Na zewnątrz także rozpoznajemy elementy naszego świata. Mnóstwo aut osobowych, ciężarowych, radiowóz, ciężarówki wojskowe. Te elementy sprawiają, że jest to dla nas świat znajomy, a jednocześnie nowy. Dzięki temu czujemy ten ból związany z odebraniem nam naszego miejsca do życia. Znajdujemy nawet pomieszczenia ruchu oporu. Widać, że jego członkowie uczyli się tutaj eliminacji terminatorów. To znak, że ludzkość się nie poddała.
walczy. I to jest piękna idea. Zauważcie, że ta idea była także bardzo mocno podkreślona w filmowym Terminatorze 1 i Terminatorze 2. W pierwszej części ważne było, by Sarah Connor przetrwała za wszelką cenę. W drugiej istotnym było, by John Connor nie został zabity. Ludzkość wykazała się dużą odwagą i poświęceniem, by zapobiec ich śmierci. W pierwszym Terminatorze Kyle Reese oddał przecież życie za Sarę. W grze czujemy ważność rodzaju ludzkiego, który nagle stał się gatunkiem na wymarciu. To wzmaga emocje rozgrywki, ale podkreśla także znaczenie tych walczących, czyli członków ruchu oporu. To ludzie, którzy zdecydowali się na walkę z maszynami. W grze wcielamy się w jednego z nich, Jacoba Riversa. Jego koledzy zginęli, więc szuka kontaktu z żołnierzami innego ugrupowania. Pomysł na pokazanie tak trudnej przyszłości mieli już twórcy filmu Terminator Ocalenie. Ale muszę przyznać, że w grze ta przyszłość bardziej przypomina mi filmy Camerona niż Ocalenie. Ludzkość została dobrze przemyślana w tym projekcie. Nie wszyscy walczą z maszynami. Niektórzy chcą tylko przetrwać, inni uciekają w strachu. Widzimy, jak ludzie koczują, jak czekają na kolejny dzień, jak cieszą się małymi rzeczami. Żywy piesek może sprawić, że chłopiec poczuje nadzieję. Zresztą w dialogach z ludźmi często czuć potrzebę nadziei. W grze nie trzeba rozmawiać z innymi, ale ja polecam to robić. Dzięki temu odkrywamy ich historię, ale i wyrabiamy sobie pewne wyobrażenie o prezentowanym świecie. Opowiadają o swoich bliskich, jak zostali nauczeni przetrwania lub jak ktoś z rodziny oddał za nich życie. Często pojawia się w rozmowach dzień sądu. Mało kto go pamięta, ale jednak jest on już czymś ważnym w historii ludzi. Mamy okazję rozmawiać z piękną dziewczyną Jennifer. Widać, że ma potrzebę flirtowania, ale wie, że trwa najgorsza wojna świata i że nie ma czasu na takie rzeczy. Is that your best pickup line? Sorry, that was a bad joke. Wszystkie te dialogi mają jakiś wymiar. Niosą ze sobą informacje o nowym, postnuklearnym świecie, ale i powodują, że współczujemy ludziom w nim żyjącym. Niestety, wszyscy ci ludzie przekazują nam same smutne wiadomości. Za bardzo ciekawe i nadające realności stworzonemu światu uważam fakt, że nie wszyscy są za ruchem oporu. Wydawać by się mogło, że to bohaterowie walczący o istnienie rodzaju ludzkiego. A jednak niektórzy nie ufają sobie i pojawiają się nawet zdrajcy. Słyszymy historię człowieka, który wydał ludzi maszynom, by w zamian mógł żyć swobodnie i dostawać co chciał. Dowódczyni jednego z ruchu oporu, Byron, oznajmia jasno, że nienawidzi zarówno maszyn, jak i ludzi. A że ludzi trochę mniej, więc walczy u ich boku. To nie jest coś, co młody człowiek chciałby usłyszeć w takim świecie. Byron nie byłaby dla niego wzorem. Ale taka jest wojna. Ona tylko w opowieściach będzie spłaszczona do przeciwnika i do odważnego bohatera. Tutaj psychologia wojny jest głębsza. Nie jest czarno-biała. Ludzie mają pretensje do siebie, mają tajemnice wobec siebie. Przejawiają brak zaufania, agresję wobec siebie. W tych wszystkich rozmowach z żołnierzami ruchu oporu przewija się najważniejsza osoba – John Connor. I to jest coś, czego Terminator Mroczne Przeznaczenie nam nie dał. Tutaj, podobnie jak w filmach Camerona, John jest ważny. Urasta do miana zbawiciela ludzkości. Ludzie w niego wierzą, potrafi nimi kierować tak, by dojść do zwycięstwa. Wielu jest gotowa za niego umrzeć. Dostanie się do Johna stanowi pewnego rodzaju nobilitację dla Jacoba. I jednym z piękniejszych momentów gry jest oczywiście otrzymanie tej nobilitacji. Jak są ludzie, to muszą być także maszyny i Skynet. Tutaj fani będą zadowoleni. Świat maszyn jest ciekawy. Na uwagę zasługuje to, że w grze pojawiają się nie tylko znane z filmu modele T-800, ale i jego nowocześniejsze wersje jak T-820 czy T-850. To świadczy o tym, że Skynet nie próżnuje. Wciąż udoskonala swoje produkty. Terminator 2 Camerona pokazał światu nowszy model T-1000. W grze nie pojawia się T-1000, ale czy na pewno? Na mnie wrażenie zrobiło miejsce, w którym Skynet przeprowadzał eksperymenty na ludziach. Nie wszystkich maszyny zabijały. Część była odsyłana do obozów po to, by poddać ich dalej badaniom. My udajemy się w to miejsce i muszę powiedzieć, że jest dreszczyk, kiedy widzi się worki z ciałami i ma się świadomość, co przechodzili ci ludzie przed śmiercią. W którymś momencie maszyny zaprzestały badań, a ludzie nie byli już im potrzebni. Dlaczego zaprzestały badań? Bo stworzyły, co chciały. Ale co? Znajdujemy ciało, które podobne jest do policjanta, jakim był T-1000 w Terminatorze 2 Camerona z 1991 roku.
Tutaj nic więcej nie jest powiedziane, ale fani ruszą wyobraźnią. Skynet chciał stworzyć jeszcze lepszą maszynę infiltrującą niż T-800. Potrzebował ludzi, by zbadać ich cechy fizjologiczne. I udało mu się, co wiemy z kultowego filmu Camerona. Maszyny są różne. Jedna służy do zwiadów, inna jest miną i czeka w ukryciu na człowieka. Są maszyny latające i patrolujące teren. Wśród nich znajdziemy te znane z filmowej wersji. Są też potężne maszyny, które lepiej omijać niż z nimi walczyć. Model T-800 jest wyjątkowo niebezpieczny. Bardzo ciekawe jest, że nawet jak już uznamy, że przeciwnik został zniszczony, to może on jeszcze resztkami energii wstać. W końcu to Terminator. Muszę przyznać, że T-800 budzi respekt w graczu. Jego kształt nawiązuje do filmowego modelu z części pierwszej i drugiej. No i frajdą jest Terminator w skórze. Takie modele też spotykamy na swojej drodze. Najważniejsze w tej grze nie jest strzelanie do wszystkiego, a analiza naszych aktualnych możliwości. Często rozgrywka polega na unikaniu maszyn, na przenikaniu między nimi tak, by nie zostać zauważonym. Niewątpliwie podnosi to temperaturę gracza. W jednej z ciekawych misji musimy przedostać się przez posiadłość, której teren patroluje 8 Terminatorów. Nie jest to łatwe, tym bardziej, że nie możemy strzelać. Podczas gry uczymy się taktyki, takiej jaką miał Kyle Reese w filmowym Terminatorze. Wojna go tego nauczyła i dopiero tutaj naprawdę rozumiemy, jak ważna jest to umiejętność. Ona decyduje o tym, czy przeżyjesz. Pomocny jest tryb widzenia przez specjalne urządzenie. Dzięki niemu możemy widzieć wroga nawet przez ściany. Dodatkowo muzyka podkreśla klimat niebezpieczeństwa i prób przetrwania. Ona przywodzi na myśl dzieła Camerona. Niszczenie Terminatorów jest praktycznie niemożliwe bez broni plazmowej. Ta powoduje największe zniszczenia w przeciwniku. W bazie ruchu oporu trwają badania nad bronią i amunicją. My sami możemy udoskonalać nasze uzbrojenie, kupując specjalne chipy lub wyjmując je z broni zniszczonych Terminatorów. Niewątpliwie akcja przyspiesza, gdy dołączamy do ruchu oporu. I tutaj fani filmu znowu zauważą podobieństwo. Zobaczcie, jak wygląda wejście do kryjówki ruchu. To sceny rodem z pierwszego Terminatora z 1984 roku. Proces kontroli przed wpuszczeniem żołnierzy do środka jest taki jak w filmie Camerona. Sama kryjówka jest również zaprojektowana na wzór tej pokazanej w filmie. Trzeba przyznać, że samo zwiedzanie robi wrażenie. Cały wymiar wojny jest tutaj mocno odczuwalny. Jesteśmy w miejscu, które definiuje wojnę pomiędzy ludzkością a maszynami. Mi bardzo podobała się misja, w której walczymy wraz z innymi żołnierzami. Zostajemy zaskoczeni przez maszyny i jesteśmy ostrzeliwani zewsząd. W innej scenie Jacob wraz z resztą sprzymierzeńców musi przedostać się przez deszcz ognia. Trzeba kryć się, strzelać i nie dać się trafić. A atak jest i z lądu, i z powietrza. Tutaj muzyka, tempo akcji powodują, że czujemy się, jakbyśmy byli w scenach filmowych u Camerona. Twórcy nie zapomnieli także o drobnych nawiązaniach do filmowych wersji. Zobaczcie. Widzicie tego gościa? Poznajecie go? To nawiązanie do pierwszego filmowego Terminatora i trzeba przyznać, że kąciki ust idą w górę. Albo ta scenka. Poznajecie ciężarówkę? Takie rzeczy naprawdę wywołują uśmiech u fanów. Podobnie się czujemy, gdy trafiamy na słynny czołg Skynetu. Robi na nas inne wrażenie niż ten w filmie. Tutaj jesteśmy blisko niego, czujemy jego potęgę. Nie jest łatwy do zniszczenia. To jak poznawanie filmu głębiej. Takie elementy są oddaniem honoru Cameronowi i fanom Terminatora. Reasumując, za największy plus uważam to, że gra Terminator Resistance naprawdę dobrze pokazuje ekosystem przyszłej wojny. Według mnie został on naprawdę przemyślany. I co ważne, przemyślany przez ludzi, którzy odrobili zadanie domowe związane z poznaniem i zrozumieniem idei zawartej w Terminatorze 1 i 2 Jamesa Camerona. Do tego ekosystemu zaliczyłbym i maszyny, i ludzkość. To dwa ugrupowania, nawet odważyłbym się powiedzieć gatunki. Jest taki moment, w którym musimy powiadomić kobietę, że jej mąż nie żyje. Wcześniej widzieliśmy jego ciało. Kobieta czeka na wieści od nas, czy znaleźliśmy jej męża. I tutaj mamy wybór. Możemy powiedzieć jej, że mąż żyje lub prawdę. Myślę, że takie rzeczy byłyby normą w tym strasznym świecie. Nie zawsze dla dobra sprawy mówilibyśmy prawdę. I w tak ciężkich czasach niewyobrażalnej wojny ma szansę na krótką chwilę zrodzić się coś pięknego między ludźmi.
Coś, czego maszyny nigdy nie powielą od ludzi. To miłość. Między Jacobem a Jennifer dochodzi do intymnego zbliżenia. To jedna z moich ulubionych scen gry. Na krótką chwilę wydaje się, że wojny nie ma, a ludzie mogą się kochać. To dzieje się nocą na rozwalonym budynku w blasku księżyca. W każdej chwili mogą nadlecieć maszyny zwiadowcze, ale mimo to bohaterowie oddają się tej magicznej chwili w prawie pustym już świecie. Sama fabuła jest naprawdę wciągająca, łączy się z klasycznymi Terminatorami Jamesa Camerona i niesie pewną tajemnicę, którą musimy odkryć. Ale nie jest tajemnicą, że ruch oporu wygra wojnę. Jednak gra pokazuje jakim kosztem. I to naprawdę oddziałuje na jej odbiorcę. A na koniec jeszcze o minusie tej gry. Strona wizualna. Tutaj twórcy nie popisali się. Gra jest z 2019 roku, a grafika przypomina gry wydane kilka lat temu. Nie mówię, że jest źle, ale powinno być znacznie lepiej. Szczególnie, że nie była tania. Modele samochodów, przedmiotów czy postaci są dosyć topornie wykonane. Chyba najlepiej wypadają tutaj maszyny, ale te też mogły się lepiej prezentować. Zwiedzając zniszczony świat, mamy niejednokrotnie wrażenie, że modele aut czy innych elementów zostały zduplikowane. No i spada trochę ekscytacja tym światem. Myślę, że twórców gry ograniczał czas. Niedawno do kin wszedł Terminator Mroczne Przeznaczenie Tima Millera i zapewne w związku z tym twórcy chcieli wstrzelić się w czas zaangażowania widza w nowego Terminatora. Nie da się ukryć, że premiera gry i premiera filmu niemal się zbiegły. Sam finał, ostateczny atak na bazę Skynetu to prawdziwa uczta dla zmysłów i oka fanów. Ale nie chcę Wam wszystkiego zdradzać. Uważam, że ta gra to naprawdę prawdziwe rozwinięcie uniwersum Terminatora. Jeżeli będziecie mieli okazję w nią zagrać, to zróbcie to. To dzisiaj już wszystko, co mam dla Was przygotowane. Jest to pierwszy taki odcinek gamingowy na moim kanale, więc koniecznie piszcie w komentarzach, jak mi poszło i pamiętajcie o konkursie pod każdym odcinkiem na moim kanale Język Filmu.